Yim ua tob mas Yim zoo nyob. Zaj dab neeg ntawm no kuj tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hlub mos thiab tshua. Ntawm no kuv Neej Khuam Siab kuv yuav los tham tus niam hluas no zaj dab neeg. Yog li ntawd kuv yuav thov hais rau kuv ib tsoom saib txhua leej txhua tus, yog nej leej twg tsis nyiam kev sib daj sib deev thov nej mus saib nyob rau lwm tshooj. Xws li tus niam hluas no nws zaj me dab neeg, kuv yuav muab sawv kev tham nyob rau nram qab no. Thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog 13 14 xyoos, tsis hais tej hluas nraug nyob qab zej qaum zos lawv yeej nyiam nyiam kuv tas zog. Thaum ntawd mas yus yeej tsis nco hais tias yus yuav khuv xim yus lub me cev nkauj xwb es yus yuav kav cia. Yog tus hluas nraug twg tuaj nrog yus nyob, yog yus nyiam ces yuav muab rau nws tag nrho. Thaum no tsis hais leej twg li yeej tuaj nrog yus nyob. Tus yus nyiam ces yus kuj muab rau, tus yus tsis nyiam txawm nws taij taij los yus yeej tsis muab rau. Ces yus kuj tau tau nrog tej nyuag tub hluas no pw txhij pw txhua, tab sis mas yeej tsis muaj ib tug ua kom yus nco nco li. Ces thaum no yus kuj muaj hnub nyoog 19 20 xyoo, ces yus mas nto nto hluas nkauj tas zog lawm. Yus muaj muaj tswv yim thiab yus tswv yim mas laus laus lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd kuv kuj muaj ib co phooj ywg, lawv kuj hais tias kom peb mus ua si nyob rau pem Phoo Xab Vam. Nyob pem lub Phoo Xab Vam pem mas ib lub paj tsiab peb caug, tsis hais neeg qhov twg yeej tuaj txhij tuaj txhua. Ces kom peb mus ua si nyob rau pem lub nroog Phoo Xab Vam pem. Ces thaum lub paj tsiab peb caug ntawd los txog, ces peb kuj tau mus pem Phoo Xab Vam. Ces peb kuj tau mus pov pob nyob rau hauv lawv lub chaw pov pob. Ces peb pov pov pob tseem muaj ib pab Hmoob Mes Kas. Ces pab Hmoob Mes Kas ntawd kuj tau los nrog peb pov pob. Ces tseem muaj ib tug Hmoob Mes Kas nws hnub nyoog yog 45 xyoo. Nws kuj tseem hluas thiab nws kuj tseem zoo nraug heev. Ces thaum no nws cia li los nrog kuv tham, los nug kuv lub xeem thiab kuv lub npe rau kuv lub zos, ces kuv kuj tau qhia nws tag. Ces thaum no peb kuj nrog pab Hmoob Mes Kas ntawd pov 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 pob. Ces cov Hmoob Mes Kas ntawd hais tias kom peb los mus noj su. Ces peb kuj los noj su nyob ze rau ntawm qhov chaw peb pov pob ntawd thiab. Ces thaum peb noj su tag los ces peb yuav mus ncig ua si. Kuv mas muaj hnub nyoog txaus txaus lawm ces kuv yeej tsis ntshai tej nyuag hluas nraug ntawd li lawm. Tsis hais cov hluas cov laus kuv yeej tsis ntshai lawv li na. Txawm lawv yuav tuav nkaus yus sab tes, lawv yuav khawm nkaus yus sab xwb pwg los yus yeej cia lawv khawm ywj siab, yus yeej tsis ntshai lawv li. Vim yav tag los kuv yeej nrog nrog tej me tub hluas pw lawm, ces kuv yeej tsis ntshai nws li. Ces thaum no peb mus ncig ua si ces nws yeej nrog rawv kuv. Nws yeej khawm rawv kuv thiab nws yeej tuav rawv kuv tes. Kuv xav hais tias ua cas tej tug Hmoob Mes Kas no yuav zoo nraug ua luaj. Yog kuv tau ua txiv mas ntshe kuv yuav zoo siab heev. Es xyov nws puas yuav nyiam kuv, nws puas yuav kam yuav kuv. Ces peb kuj ua si ib hnub. Ces thaum no twb yuav tsaus ntuj, twb yog 4 moos lawm. Ces thaum no kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd nws hais rau kuv hais tias kom kuv nrog nws mus saib nws lub chaw nyob. Ces kuv hais tias kuv nrog kuv tus niam laus tuaj xwb, yog kuv nrog nws mus ib chim tsis muaj dab tsi rov qab xa kuv los. Ces nws kuj hais tias nws mam xa kuv los, ces kuv hais tias tshuav kuv tus niam laus tos tos kuv. Ces nws hais tias kom kuv mus coj kuv tus niam laus es wb nrog nkawd, wb nrog kuv tus Hmoob Mes Kas mus saib kuv tus Hmoob Mes Kas nyob rau tim nws lub chaw so. Ces thaum ntawd kuv tej phooj ywg lawv kuj mus tsev tag. Ces kuv kuj tau los hais rau kuv tus niam laus hais tias kom kuv tus niam laus wb nrog kuv tus Hmoob mus saib kuv tus Hmoob tso wb mam los mus tsev. Ces kuv tus niam laus kuj hais tias mus los mus, thiaj tau mus saib nws nyob rau tim chaw so. Thaum peb mus txog rau tid, peb kuj yuav txiv mab txiv ntoo ntau ntau kawg, peb kuj mus noj nyob rau hauv nws hoob. Ces thaum no twb lig twb yog 5 moos, Ces kuv kuj hais rau kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd hais tias kuv yuav los tsev. Ces kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd kuj hais tias kuv yuav los los kuv los, es kom tag kis kuv rov qab mus nrog nws pov pob nyob rau tim tshav pob. Ces kuv hais tias ua li los ua li. Ces thaum no kuv tus niam laus wb thiaj tau rov qab los tsev. Ces wb los txog tsev ces kuv tseem los da dej tsuag tsuag tag nrho. Thaum ntawd nyuam qhuav yog 8 moos, ua cas kuv lub xov tooj twb siv nrov nrov. Ces thaum no kuv saib, ces ho yog ib tug npawb txawv txawv, ces kuv tseem teb kiag, ua cas ho yog kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias ua li kuv puas kam mus ntsib nws. Ces kuv hais rau nws hais tias twb lig lig lawm thiab kuv nrog niam hlob lawv nyob xwb, kuv tsis mus, tsam niam hlob lawv cem kuv. Ces nws kuj hu los nrog kuv sib tham sib tham sib tham ces kuv kuj hais rau nws hais tias yog li ntawd kom tag kis wb mam li sib ntsib nyob rau tim tshav pob dua. Ces wb kuj sib tham sib tham li ntawd ces tus Hmoob kuj tua lawm. Ces thaum no kuv mus nce loo caj pw, ua cas kuv mus yuav xav txog tus Hmoob ntawd tas li xwb. Kuv xav hais tias ua cas kuv yuav nyiam nws ua luaj li, nws mas zoo nraug tiag tiag li. Ces nyob rau hmo ntawd kuv yeej tsaug tsis tau zog li mas kuv niam xav ntsoov kuv niag Hmoob no xwb. Ces thaum no tsis paub hais li los kuv lub siab mas nyob yeej tsis tus. Kuv xav kom kuv twb txog ntua tim tshav pob seb puas pom kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd tuaj xwb. Ces kuv tus niam laus wb kuj mus teem tuas nyob rau tim hab nruas. Ces wb mus teej nab tiv tag ces wb kuj los hnav khaub ncaws tsuag tsuag ces wb tseem mus. Ces wb mus txog ntua tim tshav pob ces kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd twb tuaj txog tid. Ces nws los kuj coj peb mus ncig nyob rau hauv chaw pov pob hauv. Hnub ntawd mas kuv tus Hmoob wb yeej tsis pov pob li, wb ncig ib hnub nyob rau ntawm lub tshav pob ntawd. Wb los tua tej me kab tus, tej me poom paub, wb los txawb tej poom paub ntawd mas ntuj, lom zem tiag tiag li os. Tus Hmoob Mes Kas ntawd mas khawm rawv kuv lub xab pwg. Thaum no yus yeej tsis ntshai nws li, nws khawm los yus yeej nws siab. Ces nws hais rau kuv hais tias ua li twb tav su lawm kom wb los mus noj su. Ces kuv hais tias es wb yuav mus noj su qhov twg? Ces nws hais tias nws mam coj wb los noj rau tom kev no, ces nws thauj kiag kuv wb. Thaum ntawd kuv kuj tau nrog nws los noj su nyob rau tom kev. Ces wb los txog ntawm ib lub khw, ces wb txawm los noj fawm. Ces thaum wb los noj fawm tag ntawd, ces kuv tus Hmoob hais tias kom wb mus tim nws lub tsev so. Wb mus nyob rau tid ib pliag kom tshav tsis kub wb mam rov qab tuaj mus tim tshav pob. Ces thaum ntawd kuv kuj nrog nws mus rau tim nws lub tsev so. Ces wb kuj mus txog ntua rau tim nws lub chaw pw tid. Ces wb tseem mus zaum ntua rau hauv nws lub txaj pw. Ces thaum ntawd nws kuj txav los ze ze kuv tas zog. Nws mas txav los ti ti kuv, nws ob sab tes tuav nkaus kuv ob sab tes. Nws lub me taub hau mas pw kiag los rau ntawm kuv sab ntsej muag. Ces nws hais rau kuv hais tias, tus muam, cas koj zoo nkauj ua luaj li. Yog li ntawd kuv hais dab tsi koj puas kam na? Ces kuv kuj hais tias, koj hais dab tsi rau kuv mas? Ua li ntawd koj puas kam muab koj lub cev nkauj xwb rau kuv? Ces thaum no kuv los kuj tsis xav dab tsi thiab. Kuv lub cev nkauj xwb kuv twb muaj muab rau tej nyuag tug hluas uas kuv tham tham dhau los. Yog li ntawd kuv sim muab rau tus Hmoob Meskas no seb nws ho puas yuav txawj lug txawj ua li kuv tej Hmoob uas kuv muab rau lawv yav tag los. Ces kuv tseem teb ntua rau nws hais tias, tau kawg, ua li ntawd los yeej tau. Ces nws tseem hais rau kuv hais tias kom kuv mus da dej. Ces thaum no kuv mus da dej nyob rau tom chav dej. Ces kuv nyuam qhuav nkag kiag mus rau tom chav dej, kuv nyuam qhuav le khaub ncaws da dej xwb. Ua cas niag Hmoob Meskas ntawd tiam sis lawv kuv qab los, nws los txog ntua mas nws luag ntxhi rau kuv. Ces kuv hais rau nws tias kuv tseem da dej tsis tau tag. Ces nws hais tias nws mam pab da rau kuv. Ces thaum ntawd nws tuav nkaus tus ciav dej ces nws txawm muab ywg wb tsuag tsuag. Nws mas plhws kuv tej me khoom mas ntuj, kuv saib kiag mas ua cas nws tus khoom mas loj tsis loj mas ntuj, ntev li ntev. Thaum no mas nws plhws kuv mas ua rau kuv tej me kua mas los zuj zis xwb, nws mas txawj plhws tshaj plaws li. Nws kov kuv tej me mis mas nws mas txawj kov tiag tiag li. Ces nws muab dej ywg tsuag tsuag kuv tag nrho, ces nws tseem muab kiag txoj phuam los so wb tag nrho. Ces nws nqa kiag kuv mus pov rhees rau saum txaj. Ces nws muab kuv nwj kiag mas ntuj, nej tsis paub hais tias nws mas txawj nwj tiag tiag li. Nws mas yaim tsuag tsuag yus tej me qhov ncauj mas nws npuav kiag yus tej me qhov ncauj. Nws mas muab nws tus nplaig mas thiaj txawj kiv rau hauv kuv lub qhov ncauj mas thiaj txawj zoo nyob tiag tiag. Thaum no mas kuv tej me ib ce mas xob pab qhov kaws ntsuag qees, ho kuv mas tsis paub hais li los. Koj tsuas paub hais tias koj xav kom nws ua kiag xwb. Thaum no nws yeej tsis txawj ua yus li, nws mas muab yus nwj mus nwj los. Ntuj, nws mas thiaj txawj nwj tiag tiag, muab yus tej qab caj pas, yus tej kwj mis tej mas yaim tsuag qees, npuav yus tej me txiv mis mas thiaj txawj kov tiag tiag. Ntuj, nws nwj yus mas nws ib sab tes mas los kov kiag yus qhov khoom. Nws muab kiag nws ob tug ntiv tes los lij kiag rau yus lub qhov mas nws ke lij ke nwj ke nias yus mas o yog thiaj txawj ua tiag tiag. Yus mloog mas ua cas yuav txawv deb ntawm yus cov Hmoob yav tag los uas txawj txawj ua yus ntawd. Lawv ua mas lawv tsuas xoom tsuag tsuag xwb, ob nyuag peb nyuag teg xwb lawv twb tsum lawm. Nws mas nws thiaj txawj nwj txawj kov txawj ua tiag tiag. Ces nws muab kiag nws qhov khoom ntawd tsij kiag rau kuv qhov. Ces nws muab kuv rub kiag rau nram qab txaj mas nws muab kuv ib sab ko taw tsa los, nws muab kuv ib sab ko taw tu kiag hauv qab. Mas nws xoom pes los mas o yog raug kiag rau kuv cov nyuag pob khaum. Ua mas kuv mloog mas xyov yuav cas zoo nyob tiag tiag. Kuv mas ntsaj heev tsis heev, o yog kuv mas nyiam tiag tiag. Nws ke ua ke ncho ke ua ke qoj mas o yog tsis paub hais li os lawm. Raug kiag qhov kuv nyiam nyiam thiab kuv ntshaw ntshaw ntag. Ces thaum ntawd nws muab kuv ua ceev ceev ntawd tag, ces nws kuj hais rau kuv hais tias ua cas kuv yuav mloog zoo ua luaj. Ces kuv hais rau nws hais tias ua cas nws yuav ua rau kuv nyiam tshaj plaws li. Nws mas ua tau rau kuv mas nyiam nws tiag tiag li. Ces thaum no nws kuj hais rau kuv hais tias kuv yeej paub vim hais tias thaum kuv ua ntawd koj ntsaj li ntsaj xwb, koj lub suab ntsaj mas ua rau kuv nyiam tshaj plaws li. Ces thaum ntawd nyuam qhuav yog 2 moos xwb, ces nws kuj rov qab xa kuv los rau tim tshav pob. Ces thaum ntawd nws xa kuv los txog rau tim tshav pob ces wb kuj los nyob ua si nyob rau tim tshav pob. Ces thaum ntawd twb yog 5 moos kiag lawm ces kuv tus niam laus rov qab hu xov tooj rau kuv hais tias kom wb los mus tsev. Ces kuv tseem hais rau kuv tus Hmoob hais tias kuv tus niam laus hu kuv lawm es kuv yuav los mus tsev. Ces kuv tus Hmoob ntawd hais tias kom kuv kav tsij los mus tsev es nws los yuav mus tsev ib yam nkaus thiab. Ua cas wb nyuam qhuav los ua hmo noj tag, thaum ntawd nyuam qhuav yog 8 moos. Ces kuv tus Hmoob ntawd rov qab hu kiag xov tooj tuaj rau kuv hais tias ua li ntawd kuv puas kam rov qab mus ntsib nws dua. Ces nws hais li ntawd ces kuv hais tias kuv tuaj laib kawg ces kuv mam li hais niam hlob lawv. Ces kuv tseem los hais rau kuv tus niam laus hais tias kuv qiv kuv tus niam laus lub tsheb es kuv mus ntsib kuv tus Hmoob ib nyuag pliag, nws muaj lus xav nrog kuv tham. Ces kuv tus niam laus tseem cev loo kab ces tsheb rau kuv, ces kuv txais loo, ces kuv tseem caij loo tsheb mus rau tim kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd lub tsev so. Ces kuv mus txog ntua rau saum nws hoob, ces nws qhib kiag qhov rooj, ces kuv nkag mus nrog nws nyob. Ces nws hais rau kuv hais tias, Ua cas kuv yuav nco koj ua luaj li? Kuv tau koj tag mas kuv nco koj tshaj plaws li. Ces nws hais tias kom wb rov qab los pib wb txoj kev sib hlub. Ces thaum ntawd kuv yeej nyiam nyiam nws, kuv yeej xav xav kom nws ua, ces kuv yeej tsis yig li. Ces wb los tsom los zaum kiag rau ntawm nws lub txaj. Ces nws hais rau kuv tias kuv puas tau da dej, ces kuv hais rau nws tias kuv twb da tag lawm. Ces nws yeej da dej tag si tos kuv na. Ces thaum no nws muab kiag kuv tej me khaub ncaws les, muab kuv tej me khaub ncaws les tsuag tsuag, ces nws tseem muab kuv nwj li qub dua, muab kuv nias, muab kuv kov li qub. Nws mas txawj ua tiag tiag li, nws mas txawj ua tiag tiag li na. Nws mas muab kuv nuj cog qub, thaum twg nws nuj mas kuv tej me kua mas los ntsuag qees xwb. Kuv yeej xav kom nws ua kiag tam sim, tab sis mas nws yeej tsis ua li na. Nws muab koj nwj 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 ib nyuag pliag mas nws mam ua na. Ces nws muab koj nwj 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 txaus thiab nws muab koj kov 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 txaus mas nws mam ua. Nws kov los nws txawj txawj kov mas ua rau koj tej pob qa kaws mas yeej sawv tag. Koj tej me pob khaus mas ntuj, xav kom nws muab tsij kiag rau kom pawv kiag xwb. Ces thaum no nws muab tsij kiag rau hauv mas ntuj, cas yuav txawj zoo mloog ua tag npaum li, thiaj txawj zoo nyob tiag tiag. Nws mas muab kiag kuv ob sab ceg rhab kiag li tus poj qaib. Nws muab nws ob sab tes ntsaws kiag rau ntawm kuv ob sab pob tw. Nws muab rhab kiag mas nws muab xoom ceev ceev xoom ceev ceev mas, tuaj koj mloog mas nws tsij tag nrho nws yav khoom ntawd rau hauv mas. Koj tsis paub hais tias raug kiag yus tej me pob khaus, tej me chaw nco mas ntuj, zoo mloog tiag tiag li. Nws ua tsuag tsuag ntawd tag nrho, nws muab kuv ntxeev kiag khwb rwg, nws tuaj kiag tom qab ua ntag. Nws ua mas nws thiaj txawj xoom zoo nyob tiag tiag li, kuv mas ntsaj li ntsaj. Koj tsis paub hais tias nws ua thaj twg los nws yeej ua mas. Nws ke ua ke qoj ke ua ke qaij mas ntuj, kuv mas thiaj txawj nyiam nws tiag tiag li os. Ces thaum no los, thaum no nws ua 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 li ntawd tag, ces twb lig lig lawm ces nws hais rau kuv hais tias saib kuv yuav nrog nws pw ntxiv los kuv yuav los tsev. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv twb tsis tau hais niam hlob lawv, es kuv cia li tuaj xwb ces ntshe kuv yuav los mus tsev. Ces thaum no kuv thiaj los mus tsev lawm, kuv los mus tsev. Ces tag kis sawv ntxov kiag xwb ces kuv tiam sis sawv los tsuag tsuag los ua tshais noj. Ces kuv hais rau kuv tus niam laus hais tias tsuag tsuag kuv yuav rov qab mus rau tim tshav pob, seb tsam tsis pom kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd lawm. Ces wb mus teem tua tsuag tsuag ces kuv thiaj mus rau tim tshav pob. Ces kuv mus txog ntua rau tim tshav pob, ces kuv hu xov tooj rau kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd. Ces kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd nws kuj hais rau kuv hais tias nws tsis nyob rau tid lawm, nws nyob rau ntawm tab laj peb xab es kom kuv los mus ntawd, es wb los mus ncig ua si rau ntawd lawm xwb, wb tsis mus pov pob lawm. Ces thaum no kuv hais rau kuv tus niam laus tias koj los mus rau tim tab laj peb xab tim no xwb. Ces kuv tus niam laus hais tias kom kuv kav tsij los es kuv tus niam laus twb teem tau nws tus hluas nraug tuaj lawm thiab, ces nws tsis nrog kuv los es kom kuv los kuv xwb. Ces thaum ntawd kuv thiaj tau los, ces kuv los txog rau ntawm tab laj peb xab ces kuv los faj tsheb ntawd tag, ces cas kuv niag Hmoob Mes Kas ntawd tiam sis nyob ntawd tos kuv. Ces wb kuj tau mus ncig nyob rau hauv tab laj hauv, wb mus rau sab hauv qab mus ua ntej, wb mus ncig lawv tej lauj kaub tais diav nyob rau sab hauv qab hauv. Wb ncig ncig txaus ces wb kuj nce mus rau saum xab ob. Ces nyob rau saum xab ob saud mas lawv kuj muag lawv tej niag saw kub ntau tshaj plaws li. Ces kuv tseem hais rau kiag kuv tus Hmoob Mes Kas hais tias, koj twb yuav ib txoj saw kub rau kuv no, yog li ntawd wb mus yuav ib txoj saw kub rau kuv yom. Ces kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd txawm hais tias yuav los yuav los mas, kuv twb tau cog lus rau koj lawm, saib koj nyiam txoj zoo cas ces koj yuav. Ces thaum ntawd kuv kuj mus saib saib ces kuv kuj nyiam ib txoj. Ces kuv hais tias kuv yuav txoj ntawd, txoj ntawd mas nws yog rau txiaj na, ces nyiaj dollar, nws yog rau txiaj, ces nyiaj dollar ces nws yog kiag 1000, ces poob rau nyiaj Nplog yog 8 lab. Ces nws hais tias yuav los yuav, nws yuav txoj ntawd rau kuv. Ces thaum nws yuav txoj saw kub ntawd rau kuv tag ces wb kuj mus ncig, mus txog tej khaub ncaws, nws hais tias kuv nyiam cev twg ces nws yuav rau kuv. Ces kuv kuj mus xaiv xaiv tau ob peb ce, ces nws kuj yuav rau kuv thiab. Ces nws hais rau kuv tias yog li ntawd saib kuv nyiam qhov twg ntxiv nws yuav rau kuv. Ces wb kuj ncig ncig rau ub rau no ib hnub, thaum ntawd twb yog 5 moos. Ces thaum ntawd nws hais rau kuv hais tias kom wb ncaj nraim los rau tim nws lub chaw so. Ces kuv kuj nrog nws los ncaj nraim rau tim nws lub chaw so thiab. Ces thaum wb los txog ntua rau tim nws lub chaw so ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv mus da dej. Ces thaum no kuv tseem nqa loo txoj phuam kuv mus da dej. Ces nws rov qab los da dej rau kuv dua thiab, nws rov qab los da dej rau kuv. Nws rov qab los plhws tsuag tsuag, nws los ntxuav tsuag tsuag kuv tej me khoom mas ntuj, nws mas thiaj txawj ntxuav, thiaj txawj xuas tiag tiag. Ces nws rov qab da dej tsuag tsuag rau kuv thiab rau nws, ces nws muab kuv rov qab nqa kiag los pov rau saum txaj. Thaum no mas ntuj, nws mas thiaj txawj hlub tiag tiag, nws hlub ces rov qab hlub li qub dua. Nws rov qab muab kuv nyiag npaum qub, muab kuv kov npaum qub. Sim neej no mas ntuj, kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no mas thiaj txawj nwj txawj nyiag thiab txawj ua tiag tiag li. Koj tsis paub hais tias nws ua thaum twg mas yeej yog koj nco li nco nws thiab koj nyiam li nyiam nws xwb. Ces wb kuj sib ua tag ntawd, ces kuv kuj tau los hnav kuv tsuag tsuag kuv cev khaub ncaws qub. Ces kuv tseem xav tau hais tias kuv yuav noog nws seb nws puas yuav kuv los tsis yuav kuv. Ces thaum no kuv tseem noog kuv tus Hmoob ntawd hais tias, ua li koj puas yuav kuv? Ces kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd teb rau kuv hais tias, tus muam, yog hais tias kuv tseem yog ib tug nraug xwb ces kuv yeej yuav koj lawm. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg muaj poj niam me nyuam khov kho nyob rau sab teb chaws Amelikas. Qhov kuv los rau sab teb chaws Los Tsuas no, yog kuv coj kuv tus txiv ntxawm los nrhiav poj niam nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb. Kuv cov phooj ywg peb los, peb muaj peb leeg muaj poj niam. Thaum ntawd los kuv lub me siab poob thav. Kuv xav tias ua cas nws twb muaj poj niam lawm es nws tseem los dag kuv thiab. Ces kuv rov hais rau kuv tus Hmoob Mes Kas ntawd hais tias, ua cas koj twb muaj poj niam lawm es koj tseem los dag kuv thiab? Ces thaum no kuv lub siab ces nws yeej tsis kaj li lawm. Ua cas kuv hais tias, kuv twb xav hais tias kuv yuav tau ib tug txiv Hmoob Mes Kas, tus txawj txawj hlub txawj txawj ua, es nws tseem muaj poj niam lawm thiab. Ces kuv tus Hmoob ntawd nws hais rau kuv hais tias kom kuv txhob xav li cas. Es yog hais tias nyob rau lwm xyoo uas kuv tsis tau muaj neej kuv tsis tau yuav txiv, ces nws mam rov qab los nrog kuv sib hlub dua. Hais txog ntawm nws yuav kuv ces ntshe nws yuav tsis yuav kuv, vim nws twb muaj poj niam me nyuam khov kho nyob rau sab teb chaws Amelikas lawm. Tab sis mas kuv yeej tsis xav li cas rau nws li. Kav liam tshuav nws tau ua kuv, kuv zoo zoo nyob xwb ces kav liam, kuv xav li ntawd. Ces nyob rau tag kis kiag, ces nws rov qab hu kiag xov tooj rau kuv hais tias ua li nws yuav rov qab lawm, es kom kuv rov qab mus ntsib nws ib zaug nyob rau tim npab phav, es nws yuav mus tiag tiag, nws nco nco kuv li. Ces thaum no kuv los yeej nco nco nws thiab ces kuv cia li mus kiag. Ces thaum kuv mus txog ntua rau tid mas kuv yeej swm swm nws lawm ces kuv mus khawm nkaus nws, kuv tias, ntsej muag, cas koj siab phem ua luaj li, kuv tseem muab nws ntaus ntaus, es koj yuav mus tiag tiag es kuv yuav ua li cas? Kuv twb tso tsis taus koj li lawm, kuv nco koj tag npaum no. Ces tus Hmoob Amelikas ntawd txawm hais rau kuv hais tias, kuv los yeej nco nco koj thiab tab sis mas kuv lub caij lub nyoog nws tsis khoom thiab nws tsis nyob lawm. Peb yuav mus hais poj niam rau peb tus kwv tij ntawd tag nrho xwb, ces peb yuav rov qab mus rau sab tim ub lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias kom wb rov qab los pib wb txoj kev hlub dua, ua ib txoj kev cim ib txoj kev nco nyob rau hauv wb lub siab, es nws hnub yog hais tias muaj txoj moo wb mam rov qab los sib hlub dua. Ces thaum no los, thaum no kuv rov qab los nrog nws pw. Ua yog nws rov qab muab kuv nwj tsuag tsuag nyiag tsuag tsuag dua. Nws muab kiag ib lub qhov ncoo coj los teem kiag rau ntawm kuv lub pob tw. Nws muab kuv ob sab ceg dab kiag, nws muab nws yav khoom ntsaws los rau kuv li khoom. Nws ua mas ntuj, thaum ntawd mas haj yam raug rau qhov chaw zoo nyob. Ntuj, nws mas xoom pes los. Thaum nws xoom no mas nws ke xoom ke yoog ke qoj. Tub, kuv thiaj txawj mloog mas thiaj txawj zoo nyob tiag tiag li. Kuv mas yeej tsis nco nws qhov twg li, kuv nco qhov nws ua kuv ntawd nkaus xwb. Nws ua thaum twg mas kuv pw mas kuv ntsaj mas ntuj, koj tsis paub hais tias zoo nyob tiag tiag. Tus Hmoob Mes Kas no mas thiaj txawj ua zoo nyob tiag tiag li. Ces thaum wb sib daj sib deev tag lawm ces nws yuav mus, ces nws hais rau kuv hais tias, kuv los yeej nco nco koj tas zog tab sis kuv lub caij lub nyoog tsis nyob. Ces yog lwm niaj lwm xyoo kuv rov qab los dua, es koj tuaj ntsib kuv nawb, koj rov qab tuaj nrog kuv nyob dua. Ces kuv hais rau nws hais tias ua li ntawd los yeej tau kawg. Yog hais tias kuv tsis tau muaj neej, ces nws rov qab los kuv yeej tuaj kom tau xwb, vim nws yog ib tug neeg txawj txawj ua tas zog. Ces thaum no nws kuj muab tau 400 rau kuv na, nws muab tau 400 rau kuv. Ces kuv kuj txais nkaus nws 400, ces nws kuj tu tau khoom tag lawm thiab. Ces kuv tseem hais rau nws hais tias kuv yuav los mus tsev, es kuv tsis mus xa nws. Thaum ntawd ces kuv cia li los tsev lawm lauj, kuv los tsev lawm. Ces kuv tus Hmoob ntawd mus lawm, kuv tus Hmoob ntawd mus. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov, nws yog hnub xiab plaub, ces kuv tus Hmoob ntawd hu kiag los xov tooj los rau kuv. Ces nws hu los mas wb sib tham sib tham txog wb tej me kev hlub. Ces wb sib tham ces nws hais rau kuv hais tias kuv nco nws qhov twg. Ces kuv tseem hais rau nws hais tias kuv mas nco nws qhov khoom xwb, nco nws tshaj plaws ces yog nco nws qhov khoom, qhov nws txawj txawj hlub txawj txawj ua. Ces nws tseem hais rau kuv hais tias nws yeej paub hais tias kuv nyiam tshaj plaws, vim thaum nws ua ntawd mas kuv txawj txawj ntsaj tas zog, kuv txawj txawj seev tas zog. Ces nws yeej paub hais tias kuv mas nyiam tiag tshaj plaws thiab wb sib tham sib tham li ntawd. Ces nws kuj tau ya nyob hoom la rau sab tim ub lawm. Ces thaum no kuv rov qab los txog rau nram vaj nram tsev. Tuaj, kuv mas thiaj txawj nco nws tiag tiag li. Ua yam dab tsi los kuv yeej muab nws qhov khoom lawv coj los xav nkaus xwb hais tias ua cas kuv yuav nco nws tas npaum no. Ntshe yuav tsis muaj ib tug neeg txawj ua npaum nws ua rau kuv li lawm. Sim neej no ces ntshe kuv yuav nco kuv tus Hmoob no ntshe nco tiag tiag li. Ntshe kuv yuav tsis yuav txiv li, ntshe kuv yuav nyob tos nws nkaus xwb, vim hais tias nws txawj ua rau qhov kuv nco dhau lawm. Yog li ntawd kuv zaj dab neeg ntawm no kuv yuav muab tham los tso tseg txij no xwb. Sawv daws nyob zoo.